Pegang, jangan mata gue liatin. Tuh, gue kepet mampus lo. Orang duit mama. Lu kasih duit mah tuh, digodok duit. Sekolah, ilmu pelajarin, jangan dosa dibanyakin. Udah bayar sih. Jangan pakai jawab. Lu kira tape ini. Orang punya mulut. Ini apa ini? Jangan pakai jawab, jangan pakai jawab. Ini kok gua kemana nih? Rumah bapak lu. Bapak saya situ rumahnya. Ma, Pak. Bapak gua lagi nggak ada sih lo. Pakai jawab segala emak. Ya Allah, gua kemana nih? Bagus, bagus. Bagus, udah yang gua sakit lu tindiin. Ayo, ikut gua kemana lagi? Gua kemana? Ininya ditangkap lu apa gua? Lu ngikut gua ke sana. Lu jangan dipegangin. Gua nggak pegang lu lari, gua susah nyarinya. Ayo. Gua kemana ini? No, ke pos gua. Jalan. Gimana? Sakit banget. Bagus kan kemidi lu. Ayo jalan sana. Mari. Mana ini? Salah ini. Gua cekik-cekik balik. Wah, putus tuh sendal lu lah. Lu kecil-kecil lu adat lu gede ya. Ini sakit nih. Kata makanya kalau sakit ikut gua. Emang saya salah apa sih? Waduh, kuncinya di mana lagi ya? Udah jelek nangis. Gue yang cakep nggak nangis. Ayo ikut gua. Gua dibawa kemana, Pak? Budek lu. Sini lu. Sini. Ah, gimana, Pak? Pak, ini, Pak. Lu kira komedi puter ini? Diam, diam, diam. Ini pos gua kalau rubuh nggak ada yang ganti. Ampun. Ampun, udah ketangkap begini baru ampun. Tadi masih lu kerjain aja. Emang muka nakal lu dua-duanya lu. Kagak nakal nggak? Buktinya tadi. Ampun, Pak. Kita kan anak-anak. Pokoknya anak-anak apa anak-anak apa lu? Pokoknya sekarang begini. Lu rasain, ayo. Nih, lu tahu ini apa nih? Paku, Pak. Paku buat gantung tangan lu yang nakal. Ayo, lu diri dong, lu diri. Ini udah diri. Iya dong. Diri belum. Pokoknya gua nggak mau tahu tangan lu sampai kemari aja. Terserah lu dah. Saya bagaimana saya naiknya? Ini nih. Pokoknya gua nggak tahu. Naik, pokoknya nyampe aja lu. Ayo naik. Panjat, Pak. Lu. Sakit nih. Ma. Ma. Bapak. Bapak, salam. Sakit. Lu ingat, seandai kata gua belum datang lagi kemari sampai 2 hari, lu jangan turun. Kalau mau kencing gimana ini? Kalau mau kencing. Kencing di pos gua. Jangan. Di pos gua pesing. Ingat, kalau gua belum datang jangan turun. Jangan coba-coba. Pak, boleh 2 hari, Pak. Rasain lo. Ampun. Ah. Ingat, apa pesanan gua? Jangan bergerak. Ampun. Cukup. Kualat tuh. Bapak. Ma. Siapa orangnya, Pak? Lu lagi, lu lagi. Lu lagi. Lu lagi, lu lagi. Bu, bu. Jangan terlalu dipukul nanti dia masuk. mati di sini, Bu, kesian. Biar. Lu kenapa? Ampun, Bang. Ngapain, ngapain lu? Kenapa lu tanam Lu gitu ngapain lu? Begal suruh gue mati? Disuruh emak. Siapa? Apa? Suruh emak. Mak siapa? Mak, mak, mak. Ini, sini lu. Ini, biang keroknya nih. Panggil Mrs. Gembrot. Iya, panggil tuh si Gembrot ke sini. Ibunya dia. Iya. Dia yang nyelakain gua. Apa lu pengen gua mati lo ya? Udah numpang di rumah gue. Dasar lo. Untung ada saya, Pak, lagi jalan. Coba tolong panggil sekarang Hansip panggil RT biar selesai semuanya. Siapa? Iya. Sekarang, Iya, Pak. balik. Iya. Apa masa Balik besok? cepetan. Ampun, Pak. Lu udah botak-botak parah lu juga. Boleh sekarang. Lu Iya, nih. Biang kerok. Tanya anak lu kenapa? Kodok Lu belitung, suruh anak apa gue sama anak beginiin, gue? turunin. Hah? Perempuan nggak tahu diri lu. Enak aja kata nggak tahu diri. Kenapa lu suruh tanam-tanam yang enggak-enggak di rumah Iya, gue? lu bikin apa tuh? Lu bikin apa? Mentang-mentang kagak ada laki lu. Fitnah ya, nggak baik fitnah. Nggak baik fitnah. Dia udah ngaku, dia udah ngaku. Ngaku. Iseng aja. Turunin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, pada semangat buat keluarga. Ini nih, Pak RT. Ini. Bener. Dia main guna-guna. Maksud saya seminggu depan mau dibangun lagi. Begini Pak RT, dia ini tanam ituan apa namanya kain hitam segala menyan segala macam di rumah saya dia nih. Oh, ini kok di borgol? Ah. Ini anak makanya di borgol berbuat salah. Saya yang nangkep. Iya, Pak RT. Dijual kemana ayamnya? Bukan nyolong ayam, bukan. Bilangin nganyem di rumah saya. Pantes seringkali ayam ini di warga kita hilang. Aduh, abang, bilangin dong. Ini dia nanem. Rin, lu bilang, Rin. Menyan, paku. Ngedongkel dari bawah. Anak gue nyolong ayam. Pak, tolongin, Pak. Ini apa ini? Nah, ini itu, yang ini, dimaksud ini. sama Pak Amir itu tadi ini barangnya, Pak. Ini ditanam-tanam di depan rumah aye. Kok ada lisong ada kembang? Ah, itu, Pak. Ini kalau di saya tempo hari orang tua bilang ini sebagaimana teluh ini. Dia mau neluh aye sama laki aye. Kok nggak bawa ginian ini bahaya baru ini. tahu. Emang gua bilang telur ya telur ya tadi juga. Ini di mana dapetnya nih? Di teras sama di halaman. Wah, mau berbuat nggak baik mungkin dia nih. Dari tadi memang begitu. Kenapa diem aja? Malih, lu bilang nggak sih? Percuma ngomong sama dia, mah. Saya nangkapnya dia, saya yang temuin di kebun kembang. Bapak Amir ini, makanya saya bawa kemari. Kasih tahu dong. Jadi Ini yang suruh ibunya. ibunya yang nyuruh. Ini. Oh, ini yang berbuat. Pak RT, turunin nih, Pak RT. Iya, bukan. Turunin. Lu jangan turun dulu, enak aja lu. Hah? Insya Allah. Insya Allah, insya Allah. Nih, anak saya suruh dulu lepas nih borgolnya. Emangnya dia maling? Turunin dulu Lik, Kian Li. Turunin, Pak. Ayo deh. Ya, turunin dulu deh. Tapi ntar dulu. Gimana nih urusannya? Emangnya anak gua maling? Dari borgol segala. Ah, ini cuma disuruh sama siapa? Emak, Disuruh sama siapa? emak. Mbak! Ya, Ini yang budek siapa sih? Emaknya yang nyuruh, emaknya. Enggak. Maaf, anaknya kurang pendengaran. Yang nyuruh emaknya. Barangkali emaknya yang nyuruh nih. Mak, hilang dong. Bener tadi ngomongnya dia. Yang nyuruh mak saya, yang nyuruh. Jualan. Nak Guro. Mana Mbak Gambrengnya? Mana Mbak Gambrengnya? Gimana? Mana Mbak Gambrengnya? Mak Gambrengnya lagi muntaber. Hah?